Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Ingdeng hini aphong Karbi Sengkan Kimi katalon. Thangthang niphai 1 arni Karbi Sengkan Kimi katalon arni pusi East West Karbi Anglong an sitame Sengkan Kimi katalon along pachetongdunsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kakojan Rongphli arong arat lapen Kakojan TDVC atum pen chepatiropi ponsi Karbi Sengkan Kimi katalon pedopon. Labangso Karbi Sengkan Kimi katalon along maiphu Kensing Bey pen mei chepahemphu pon lapen alohi sarpo aman pen nangkachetongdun lake Bapuram Singnar, Lipsing Ingti, ex-pastor, Paulson Teron, social worker, Mongol Taro, beat officer, Longkiram Rongpi, rong asar lapen penang an a-leaders abangphu atum chetongdun. Lapen karlitang rong asar atum aphan kachikimo asai dengpondet pen aphi Sengkan Kimi ahirjume kehang KBC Kakojan Baptist Church a-pastor pen hirjume hangdet pen aphi ningkan kimi aphurkimo kethan lake Amarsing Terang, Servan Kep mate rong asar pensi thanpo. Lapen Karbi ningkan kimi aporom kethan lake Daising Bey, Chinthong asar pen thandet aphi riso ejang ahin pen ritnong chingdi peklangpo. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Nelitum dak Asor Rongpi arong Klimsomar Kangthur Asong pen nanglitum media korte banghini aphan sitame aphrangsi choro parpiklo lapen Sengkan Kimi akardom ta pi pajir-iklo, kardom. Nelitum dak Asor Rongpi arong non amat don 66 sose arat do. Lapen ladak nelitum dhorom kekroi keprek jam seta nelitum non amat ning isipet chedam chevang thang kachepeprek ave, nelitum akachinghon pen kangjinso lapen parta kam do-an ta me nelitum lahin lahin cherap lapen aman chipi seroi pensi nelitum arong asar lo, lake Bapuram Rongpi lo, lapen Sorgir Gaonbura arong ladak ke, lake aphrang ke Asor Rongpi arong lo, ta non asopo ke Hemson Rongpi si Sorgir Gaonbura lo. Lasi alanglitum sitame nelitum Asor Rongpi amekar atum aphan nangkejapon peme pen apot, lapusonsi laso alogot ako nelitum aphan ladak Klimsomar Kangthur Asong pu jasemet ke ladak pe atum mate nimarli atum alanglitum chepahemphu ponsi, lasonsi non kethurmi osomar atum aphan kopusonsi lun tomo, Karbi aron jutang jubat heihui kapangcho ponji ma lapen kapathir ponji ma, halabangso alam mathadam parsiksi la alanglitum kachinghon nimarli lo bate alanglitum ladak bangso arong asarpimar atum lo, alanglitum chingvai chingsai pensi isi a-committee nangphomlo, lapen penang an abangke alanglitum batai pho kechok labangso Karbi Thangthang tarik 1 Sengkan Kimi ketalon pon pini an ke nik batai pho nangkechoklo. Pen labangso ahut sitame nelitum along lapusonsi non thekpon longlo, aningkanvang ta chingthur ponbom lapen paphrang ponbom, Karbi jutang jubat amo punon lapen Karbi atum kirim piso kehang lapen apar tame lasonsi piso me kehang lapen apar tame ningpi ningso kachingki lapen apar tame Karbi kepathu ason heihui kengdong dang lapen ason kaprek kaprek ongdung pen adap bai 7 pen chengponsi nelitum lapusonsi mesen me-et pen penang aningkan 2026 tame nelitum pichun long pemelo. Lapen apar tame labangso along nelitum kachinghon nei, labangso arong amekar lo aphrang ke alanglitum non ta alanglitum akorte daksi do, Sar Pobitro Rongpi, MAC Karbi Anglong Autonomous Council, alangli sitame nelitum aphan chinghonlo, lapen pini sitame la Klimsomar Kangthur Asong pen ameiphi lapen achunbang atum kachiningri kehang atengsi alangli labangso aman kipi pen ladak rat chingrum amei along nangchetongdun longlo. Lapen apar tame nelitum aphan ason ason mesen mesen a-scheme ba mesen mesen akerap heihui nangkepi ponji aphan sitame alangli lamchak nelitum aphan chipi pontanglo. Non amat nelitum arong lapusonsi ladak rong barim ladak Panjang avar ke alanglitum non abangke nelitum rong ke labangso arong angkang abang kedo dorde pen ajok Nelitum hala inglong ariri ta nelitum arong angselo, haladak ta phrai penang an adon dolo, si kachedam kachevang amo punon. Setame nelitum hidi pangkai dak pen apot, langroi pangkai pen apot sungkrung. Halabangso kachingki kachethan dun atengsi alangli tame pini amat nelitum aphan kam klem chengponnoi pusi nini apharman ke JCB ko-ansi khoron ma ne nangtekangpo lapen aparta tovar chebonainoi pusi nelitum aphan chakang pemelo. Apotsi nelitum Klimsomar Kangthur Asong lapen aparta nelitum ladak Asor Rongpi arong amekar barim do-an atum same ning arong parpiklo lapen alangliphan ta kurvangthu pilo. Lahelo nelitum lapen peningve apor an sitame nelitum non kejut kalilang. Peningve sitame nelitum ning arong kachipi, Karbi alun kan lapen Karbi alun tomo haihui kekan la Klimsomar atum aphan kangthurpon pu alongsi kadokave nelitum klemponjilang lapen aparta ning arong parpik ahanlo labangso arong angsong kangtui kacharli abang ong-e tema seta non non nangkeklangbom pen aningkanvang sitame lapusonsi higher secondary pass lapen BA kepass lapen aparta MA kepass laso je inut banghini nangklanglo, latum aphan sitame alanglitum kadokave chipidukponsi alanglitum aphan isi akarcho angthek me aningkanvang sitame pemanponlo lapen kecharli atum sitame labangso asatlang nangke-unbom labangso arong pen ketheklong apotsi neli ning arong parpiklo lapen lasonsi alanglitum pen ajok alanglitum aning keperung Klimsomar Kangthur Asong pen ning keperung alam puthot akam sitame keklempon thek lapen alanglitum aning keperung thek apot tame neli chorolo. Penang ilitum ajo komat alun si pi pu atum aphansi nangtum hangpon-iklo? Peningve alun lutun ajo mate labangso kepanong kan halo ladak nelitum arong lo lapusonsi Karitang Sikari Ingti alanglitum a-family lo, Sar Lokhi Ingti lapen alanglitum poriar isi pensi peningve lutun ajo alanglitum pensi la kadokave sponsor lo lapen labangso alutun ajo along kekhoros nangji an tame, pada nangji an tame alangtum pensi chipiponpo pusi nangchepaklangdun pen ning arong parpiklo, alangtum aphan chorolo lapen labangso lutun ajo along lun kepalunji aphan ke anong nam kachethang klong ilitum aphan lasonsi Thare Binong Timung alangliphansi nelitum chophalo lapen alangli nelitum alam chakpilo mo apor ateng nangli nangpalepo pusi. Ingdeng throk Chinthong Pinpo Sar Habe ningkan isi Krongsai Amei kepadopon. Isi amei kangtang nangji aphan ke apor asek penpen mei kangni pen kachingki kachethan ke akenangsot binong. Lapen kedo-an amei mate ahamphang atum ta ningkan kechoklo pulote apor ateng pen Krongchingsai Amei padopon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Pinpo Sar Habe Amei ahin pen ingdeng throk ningkan isi Krongsai Amei padopon. Bangso amei Arkoi niphai 28, 29 lapen 30 nithom apharman Krongsai Amei padopon. Bangso amei along ke ongdung delegate abangphu bangphi atum chetongdunsi penang an chingki chingvai ponsi puthot akimi abodi sengpon thusi meiphu mate President Hemari Singnar, Chinthong Borpathar dun meiphu Mening Hanse, rong asar lapen Ronjit Teron, rong asar kongchunbang Sarbura Teron, Samam Habe rapchunbang Khonsing Singnar lapen Harsing Tisso, rong asar jutang chunbang Indra Sing Hanse lapen Hitsing Tokbi, dihin chunbang Jonasing Bey, rong asar alanglitum aphan ingvai pon lapen bangso along penang abangphu atum aphan arpu pek ponsi mesen pen Krongsai Amei pachun pon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Phongpho kechok Ram Lekthe pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi ketalon pon. Aningkanvang ason thakthak Thangthang achiklo niphai 1 arni Karbi Sengkan Kimi ketalon pon bom ason thakthak pining lethot ta Thangthang achiklo niphai 1, 2026 arni nangchoksi Phongpho kechok Ram Lekthe pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi talon pon onglo. Bangso katalon pon along Karbi atum methang ajutang akekan sonsi nimso kerung hacha kekan, bathali kehap, ritnong chingdi, lun kelun, klimsomar atum kekan pen chenglok adap porphai 8 apor malom pen pangcheng pon onglo. Lapen Karbi atum nangkeplang kecheng alam lapen Karbi Sengkan Kimi katalon pon bom alamthe haihui sitame chethan chemung pon longlo. Lapen lotun ajo ajai mek sitame Karlitang Mohen Sing Killing amen pensi lotun ajo pedoponlo. Bangso lotun ajo along kelun kekan lapen lunsepo lunsepi nongnam kachethang klong Thare Binong Timung pen chenglok penang an lunsepo lunsepi atum aphan kachophapon pedoponlo. Bangso sengkan kimi katalonpon along athepi lake rong rup peklarnang, riso nimso chingthurnang pusi athepi enponlo. Bangso katalonpon ajai mek kepatirpi atum lake Maiphu Kamson Killing, Chunbang Binarson Teron, Basapi Lekthepi, Rina Ronghangpi, Longri Terang, Waisong Terang atum pensi patirpiponlo. Kadokave don 79 adon atum pen abangphutin anuttin cherap chetudunsi mesen me-et pen jai mek pechunpon longlo. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Kan kimi katalon aphuthak nangtum the thing thanpon thate. Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan, ilitum Upper Panjan Ram Lekthe arong along kepamanpon Karbi Sengkan Kimi akardom kadokave atum aphan tame kardom pajirveklo, kardom. Nelitum dak Karbi Sengkan Kimi penang an ke jir kedinglelo setame itum dak Ram Lekthe arong pen paman abangke penang an ke itum ingdeng pho angdeng anvet lang. Seta labangso ingdeng pho along Karbi Ningkan Kimi ketalon along pini itum kadokave chelangpetlo. Don mekar kadokave 99 house do. La 99 house angbong itum chingki chethansi Karbi Ningkan Kimi kedamtang aningkan ason thakthak penang lethot tame ilitum palonponnang lapen talonponnang pu chingvaiponsi pini itum a-committee sengponlo. Labangso committee nelitum ningkan pho an non abangke le ephong atengsi dobomlang. Lapen inut banghini pu akimi akejokpon do, la angbong tame itum klemponlo. Lasi pini ilitum Karbi Ningkan Kimi dak itum Upper Panjan Ram Lekthe arong along itum isi athepi itum ake-enpon do, lake rong rup peklarnang lapen riso nimso atum pachingthurnang pu labangso athepi si nelitum enponlo. Lapen anut anut lamthe kethan atum pen pini labangso amei dobom ahut amei pi kedo ahut labangso alamthe pensi nelitum thanponlo. Rong rup kosonsi pachingthurji ma peklarji ma pulotangte a-or adur mesen nangji pen lahai kadokave kengkam kimi chejor nangji pu lahai athepi pen nelitum alamthe thanponlo. Lapen kethan atum tame itum aphan pajirmi pemesi thanponlo. Lasi labangso a-message pini itum Panjan Ram Lekthe arong pen a-message kipidun abang lahelo. Itum Karbi akhei atum tame khei kangthim binong lapen itum ajutang choklim lapen chok peme pusi itum Karbi akhei kedo-an tame itum labangso Karbi Sengkan Kimi aphan itum ardi enponnangji lapen ardi piponnangji pusi nelitum hoi pen tame labangso a-message nangtum aphan pangdakponlo, Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan tame. Lasi nelitum adon aphai ateng pensi nelitum inut anut lapuson adon pen chirung chireksi itum klemponlo lapen damponlo. Lahelo nangtum aphan kepachinidun alamthe abangke. Pini bangso Sengkan Kimi karcho along nanglitum kopipi kachepate ajai mek enponlo? Nelitum kachepatepon ajai mek ke lahai hai helo, non si enponlang ajahak abangke, setame Karbi atum a-culture heihei nelitum enponlo, Lempum Sokchon ta enponlo, lapen Upper Timir Ritnong Chingdi, lapen Hacha Kekan pu lapuson athak Karbi atum ajutang heihei kepangbu bedetji aphan itum grass level pen itum kacharliponji aphan pu lapuson itum keklempon aphan itum enponlo lapen klemponlo. Lapen lotun ajo padoponji ma lapen mama lunsepi lunsepo atum aphansi penangve palunpon ikpo? Lotun ajo nelitum doponji, penangve lake lotun ajo lake itum Karlitang Mohen Sing Killing labangso amen pensi nelitum lotun ajo doponpo. Lapen labangso lotun ajo ahut kechengji abangke itum ke, kekan, kelun kekan pensi chengpo. Oso klimsomar atum akekan pen chenglok, angri angdon mate single akekan lapen group akekan lapuson doponpo. La baji nerkep ra chitim an ke nelitum kelun kekan si enponpo. Labangso aphi lo pulotangte itum kachophapon alunsepo lapen alunsepi atum pensi nelitum aphan lun nelitum aphan parjuponpo. Alunsepi lake itum kachinghon ani lo, Jilmi Hansepi, alangli pensi nelitum aphan lun nangvanponpo. Lapen apar tame itum alunsepo lo, Sar Senot Ronghang, alang tame itum along vangpo. Lapen apar tame itum along thare lo, Binong Timung, alang tame itum along vangji. Lapen vangsi alangtum pen performance mate itum aphan lun pen tame ning parong tekangpo. Lahelo nangtum aphan pachinidun. Toko Teron arong along ta mesen pen Karbi Sengkan Kimi katalonpon. Thangthang niphai isi arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo Kekang adong Toko Teron arong along ta mesen pen Karbi Sengkan Kimi katalonpon. Karbi akhei ta khei kangthim binong hako pen ta lapen Thangthang niphai isi arni ke Karbi akhei atum ke rit lang pusi hokponlo mate ningkan isi konatsi rit ke-enji ma pu inglong adangpi an kelangdam achiklo si hokponlo. Lason thakthaksi ladak Kekang adong Toko Teron arong anparta Gobin Teron pen japon linsi Thangthang niphai isi arni pachetongdunsi Karbi Sengkan Kimi katalon ajaimik kedengpon bangso along Karbi kekan setame peklangpon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Non abangke arong gaonbura non klemsi abangke Gobin Teron abangke non gaonbura ta kelonglo, pining abangke rong amen ta nangkelelo. Athe la kaike itum rong amen longle gaonbura pusi dutola. Ta pining abangke rong amen longlo pu mesenlo. Itum ke hoklo bangphutin ta, sama so ejang teman ta kehok si. Pining ningkan abangke kechorolo. Kechoro keklem pen nangkele ko. Pen ako nangchoro tola. Non nanglitum akevang kan tame choro parpiklo. Pen mo neng ani kan tame nangtum aphan kiphai doji. Kevang ji ko. Neli men kan abo gaonbura Teron. No, ako ke Teron lo. Neli men kan gaonbura. Arong ke yak Toko Teron arong le. Toko Teron arong amekar. Toko Teron arong lo. Teron.